Konsellu Ministru delibera atu aprova aprezentasaun rekandidatura rekondusaun ba Zacarias Albano da Costa ba kargu Sekretáriu Ezekutivu ba Komunidade Países Língua Portugés ba mandatu tinan 2 tan. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu, kuarta-feira, loron 29 fulan Marsu tinan 2023, ne'ebé prezide direta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Ministru interinu atuál Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral, informa, eleisaun ba Sekretáriu Ezekutivu CPLP sei konfirma iha Simeira Xefe Estadu no Governu ba Komunidades Países Língua Portugeza, ne'ebé sei hala'o iha fulan Jullu tinan 2023, iha São Tomé no Príncipe. Konsellu Ministru mós delibera hodi aprova aprezentasaun kandidatura ba rekondusaun Sekretáriu Ezekutivu atuál, doutór Zacarias Albano da Costa, ba kargu Sekretáriu Ezekutivu Comunidade dos Países da Língua Portuguesa, CPLP, ba iha mandatu tinan 2 tan. Eleisaun ba Sekretáriu Ezekutivu CPLP nian sei konfirma iha Simeira Xefe Estadu no Xefe Governu ba Komunidade CPLP nian tuirmai, ne'ebé sei hala'o iha fulan Jullu tinan 2023 iha São Tomé e Príncipe. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.